Let's sing follow. Ja, fatalo fatu tatou ainga ni tai awa. Ya, ta tonu ya lo umana sa no tai tai tatou. Wo umana fai tai tai tatou talo a. Ala la tatou sa o upu le tu. Tonu wa ya o. Umatu nava yaso. Ya, o uma foi le fai nga palota fa taile le tu tau tele o mai ita tan dos palota. Ai tau te o mai ita tala no le leo le tu a. Le anga e te sao le langi le upu le tu pe ai fai. Le ala ua whaaftai le atua. Ro o wawa ai atu, ia. Nisi fo tatou ainga sa whaapiana whea ngai mai o tino. Ai whaaftai le atua ua whaintoe maualuga a. E mwhaiona su e mai lau tusi le Mika. Mika e lima whamolmoli. E whaisina umi o tatou mtau. Ia e peona sau noa fo tama. O le anganga e whaalango a i le anganga. O le Mika lona mta upu e ono. O lona whai upu e ono se whangata ma le walu. Ma le lua al koronito. Lua ko nito lom ta upo I wha. Whai upo sfulu ma sfulu ma lua. Au maua le Mika. E whai ona tatou whai tau whaatasi mai le whai upo e ono. Se whangata mai le whai upo e walu. Mika e ono. Lona whai upo e ono. Se whangata mai le walu. Au maua, whai tau whamolmoli. O te alu atu mani a I luma o Ieova.
O te ifo atu mania i le atua maualuga. Te alu atu ea i ona luma ma taulaga mū. Ma tamai povi e tasi lo latou tausaga. I fiafia ea Ieova i afe o mamoe poa. Ma manomano alia e tafe suāuu. O te tuuina atu ea la ulumatua e suāuu lo solitulafono. O lau fanau tō tino e suāuu le agasala lo uanganga. Soli, ua whaali atu e ia i a te oe le mea lelei. Se a fo'i se mea e finangalo a Ieova i a te oe. Pe ale o ia mea, ia whaile a mio tonu, ia nau i le alofa, ma ia FEAU i maualuga ma le loto whamaulalo. Ma le ko nito, lua ko nito, lona mata upu wha, lona whai upu sifulu, ma le sifulu ma le lua, awa maua, whai tau whamolmoli. O lo tau ave le tino e le au noa le fasiotia o le li o Iesu. Na ia whaalia fo'i le soifua o Iesu i o mātou tino. O wao i mātou nei o lo ola ua tuuina atu pea lava i le oti o no Iesu. Na ia whaalia fo'i le soifua o Iesu i o mātou tino au ngavale. O le nei, ua ngalua le oti to tonu i ate i mātou. A o le ola i to tonu i ate o tō. Amen. O te fia whaonga aina le whai upu e walu o le tusia Mika o lo whapea. Soli, ua whaali atu e ia i ate oe le mea lelei. Se a fo se mea e finangalo a Ieova i ate oe. Pea le o ia mea, ia whaile a mio tonu, ia nau i le alofa, FEAU i ulumatua ma le loto e whamaulalo. O Mika, a maua sau taimi ona e whaitau lea i le Mika le ono. Manai ia o le FEAU lea mai e i. O Mika, e mawhai ona whaamatalaina whapea o se lo ia o lo tū i le vāo Israelu, ma le Atua. Lea la ua o i le taimi ua sau le Atua, ua whaisina whaingatao Israelu. A e waaila i le whaawi vinga o le tusi lea Mika. Mana tua o Mika o le lo ia. E le mawhai e se lo ia o na sautala noa i mea tau whaatoanga, e le mawhai e se lo ia o na sautala noa i mea tau lafumanu. E sau le lo ia, tala noa i mea lai malamalama ai. Ai waaila le whaawi vinga o le tala lea. Kusa le kala ngoa, sua le tala noa ta malo Mika i to tonu o le whale whaamasino. Le ua tango ia Mika, au mai le ata o le whale whaamasino. Se au mai e le tala lea ia Israelu. Ai waaila i la matanga le tusi lo whapea. Ina ua sau le Atua. Kusa le ua whapea o se whaamasinonga le ua sau whai. Kusa o le tutangi, ma le tute. Kusa e lua i tui, whai mai leo le Atua le amatanga. O ke mga au ia whaalongo mai maunga. O ke mga au ia whaalongo mai whaavai tu mau o le lalolangi. Kusa i la kou ia, le ua i kokongo le whaamasingonga, le ala amoli mau i le kalangoanga le Atua, malonga ngou. Lea lau whai mai lo le Atua, o ke mga au i whaalongo mai mea ianga o whaia. Lea ngā whaavai tu mau o le lalolangi, e ma vai tangata, ai ku mau a whaavai, e ho o i le whaavau. Lea lau whai mai lo le ka malo Mika, mangkua la. Le usa whai ngei whaamasinonga, a fio mai le Atua, lea la le kukangi, ma le kukee. Ai vai la le usau nei le tua le Atua, Kusa o le tua le Atua, vai la, kusa sos whaamasinonga, e mua ku ula vangoe le kukangi. Lea lau a sau le Atua, o i, kau kei loa i le alofa o le Atua ia Israelu. Inga ua ku ula vangoa, inga ua fetalai le Atua whai mai le Atua ia Israelu. Israelu, lau nuui. Lea ea sau mea nga whai a ki o kou whaapea. Lea le mea ua kou whaapea ia tea. Le sau le whai upu le tolu whai mai. Lau nuui, se a sau mea ua whai a ia te oe. Na uwhati ngā ia te oe i sea. I nā MOMOLI ia wau. Whai mai la le kuma ia le Atua whai mai. Se a sau mea nga whai a ki oko. Lea le mea kou whaapea mai, e sau mea ua whale kongu ia ki oko. I nā MOMOLI ia wau. O ie ke i loa i le alofa o le Atua, manku o le Atua. Nga whaia e le Atua mea umalau langi. Anga whaapea o se Atua, e le langonga e le Atua le alofa ia Israelu. Ngā sau whamai, la whaumatia o tō. Ai vai e le alofa o le Atua se i tausi le whea ngai ngama Israelu. Sau wa le Atua whamai, ia e meu kou whaapea. A le sau whai ia Mika le kusir kala.
kusia le lo ia kala. Kusalaman tua. Inga ua lola ia leng whapea mai lea tua mai. Koe mamoli au. Sine koe mamoli o. Whai mai lola ia o lea tua i whai upu i whai mai. Ia tau mana tua le kai mingo au mai ai o kou, mai ai kupito. Ngo ua vākua Mose, Arona, Miliama, se i whaasao mai o kou. Kei loa ia tātou mātua taimine. Kei loa kako mākua. Kei loa awa ai atule matua vangal pe o kau sipa lau alu. Whai mai, ia e mana tua lo mai. Ia e mana tua le taimina e tingai nai. Ia e mana tua le polonga sa wha o ngai oe. Ia e mana tua mea ia aisea. Leanga lai matau mawhai le matua. Se i momoli atu ia te oe. Le FEAU le mana oai. E ia awana i ngalo ia te oe. Lea lofa wha matua. Amen. Lea lava aila i o le wha tai mai Iesu. Ea oi lea tua. Le o sau lea tua whai mai. Ia kou manga kua mea ia ngau whaia ia ke o kou. Lan mea wangalo ai mea ia ngau whaia ia ke o kou. Awange i se mangaku whangale a ka kou. Pe a whaapea mane matua. Awange i ngalo ke loa. Ai wha maulalo nge lea tua. E ke la ngonga le FEAU le mga oi. Lea tua ia ke. Mai la ia inga ua nge nga wheka na whetalai lea tua. Nga kua le kua Israelu. Man kua le kua Israelu. E le kala ngoa se Israelu. Le iai le lako lo ia. Ka malo Mika. Le la kala ngoa lo i lea tua. Fai mai lo le ka malo Mika le fai ipulongongo. O te alu watu mani ai luma o lea tua. O ke alu aku mangia. Kusa o lea, oso sao mai a ka malo Mika. E le iai se kalang koe fai lea kua. Pau wale mea langa fai Mika. La fai kong sala. Le la kongi na mako sei. O mako sei. Ele ai masesi fi ngau ngai fai le atua. Ngat pawon mea o le ka ngaka wai lolo nga se e wha maulalo i luma o le atua. Fai mai lola i ele o Mika e wha mei a mai i. Ai va ai fo ila le o mai ngau mei e wha. Fai mai le mea mua fai mai. Mau ki a vaku se povi e kasi kausanga. A whape a mai le povi e kasi kausanga. Kako koe o lola i ele i kuol kenesi. Se koe au mai le kaulanga le ngawhai a pelu makaino. Kusau i, o le sacrifice oi. E ke mawhai nga sacrifice lo life mo le atua. Ke mawhai. E mga oi le atua i mea ia. Kairo. Fai mai le o Mika. O le si mea longa lua le la avatu le atua. E mawhai e povi, e mawhai e mamoe afe. Ma vai tafe ma le manomano vai tafe e tafe suāuu. E mawhai nga vaku se ko kongi ei le mako sala. Kairo. Fai mai le atua. E mawhai e la ulumatua. O nga avaku e ko kongi ei mele. Aka ko kala ngoa i mamoe afe, ma suāuu, ma vai kafe suāuu. Ka kala ngoa le tamau ainga. E mawhainga ave se tatu tamau ainga, se i ave le atua e ko kongi ai lo ka kousala. Kai. Aka ko kala ngoa i mele fai mai Mika mai, e mawhai la ulumatua o nga avaku e ko kongi ai la usala. Ka kala ngoa lo la ia lea, ia isa aku me ako. Kofi. E mawhai lo tofi o na ave le atua e ko kongi ai la usala. Fai mai lo le mea muli. O lau fanau tō tino. O mea ia oi. O le mea pele ia oi. E mawhai le mea pele ia te oi. O na avatu i le atua. E ko kongi ai lau sala. Koi. Li liu lo leo Mika i Israelu fai mai. Solei. O ei loa le mea na whai e le atua ia. O ei loa. O koui loa. O kakoi loa. Le asesi mea ki mga oi le atua. Mai lo le manka maro Mika. A le o ia mea, fai le ami o tonu, nau i le alofa. Whewai ma le atua, ma le loto e wha maularo. O mea ia whalenga mga o ia Mika ave le atua, e longi me leanga. O mea le lei, o mea mga o ai le atua. Ai le aise o ngā mea ia. Pea ele ami o kongu. E le aise o ngā ave ai mea ia. Pea ele alofa i tangata. E le aise o ngā ave ai mea ia. Pea ele loko maulalo. Amen. O whakai ka inga pea whapea kau kalangor, kei mire kau kei. A whapea nge lo o sa hua kui o whak. Okay. O ke ofo aku le lau kango e whaidwhatsa. Ala muka o kia lau. Whai mai leo le atua. Ma ngai ala ofo. Ai ke manga o ke ola mui mea ia. So se mea ke ofo ai le atua. E manga o mea e le atua. E ke ola mui mea ia. Nga wa ai lola ia lele mangongi, se lau pasenge luma o le atua.
Le ngai le sa nga ka ke o ai maka ko me le atua. Ai le o tonu lo tatou amio. E le sa nga ave uma me le atua. Ai ka ke le o ngau le alofa. Ai e manga kuala. Kusale ua ngalo le auku. Kusale auku. E fa apel fa ngol autu. MOLIO'O le FEAU. MOLIO'O le FEAU. E ile suafa i kua peia o le whareapunga o le MOLIO'O. Ua ngalo ia ula kala e peia ngi mea nga MOMOLI. Le nga whai mai e lorku. O kei sau o le ua ho'o mai. A lea la whai ngoa o ia MOLIO'O. E wha amangaku ai mea ia ho'o mai. Ele o au ku sa e alenga o mai me se kau fa malama. Pe fa pe foi. MOMOLI le FEAU i ho. MOLIO'O. Ele ko Iesu si FEAU. Ole o le FEAU. Le wai ua ngasau le atua se i MOMOLI mai a Israelu. Israelu o ke manga o ia te outou. Ia fai le ami o tonu. Nau i le alofa. Feoai ma le atua, ma le loto e whaamaulalo. O mea ia, mo fai kau whapea o le mea pia kupu le fiku se lau 5 BC, before Christ. Kuso whatever. Ai manga kuala, o lea kau ke kalangoa i le aka o le whea ngai ngakuai. O lea kau ke kalangoa i le whea ngai ngakuai, i le vao le atua ma Israelu. Lea lau o sau Iesu. Sau loa leo Iesu, leo MOMOLI, ua o mai le lei al FEAU. Ngai ua ngau o Iesu sa kau, ua o le FEAU. Ai lea la kako me fai. Lea lang kako fai kau wa kusia ka malo au. Ka malo Paulo ko nito. O Paulo, ngau e mamlama kau le famkala Paulo. Fai mai ia ka malo Paulo. Ko nito. Ke lon me wa avel kusidia. La nga wa vai aku Paulo. E fai singa maka uki o mea ia la kupui. Ko fa mangaku ia ko nito. Mana tua le Iesu le ko ke kala ia. Man tua. Ia mangakua o le Iesu le ata tala ia. Le uko ku. O le fa la tanga le ko ke oi avi. Ko ke oi avi e mawainga ko mea. Ai ko ke oi avi ina ia langona e tangata. Ua o mai le FEAU. Ke loa fe au kongu anga le mga oile hua. Ua tele mea tātou te loa i le tuspa ia. Kele. Ai a lai ona o le fe au. Ina ua tino mai o tātou molanga. Ke loa tino lo le fe au. Ile ko Iesu mea. Ile ko Iesu si fe au ko ke oi ave. Pau wa le o le fe au. Mai la ia le fai mai le malo Paulo i fai mai. Kusa le so kanga fai kaule fai ile mka upule ko le fapea. O loo whaalia fo i outou. O outou o le tusi a ke riso. Ua saunia i mātou. E le tusia i le vai tusi. O le anganga o le atua soifua. Ua le tusia le papa tusi maa. Le papa tusi a ano. Whamai lola ia le mai, whamai. O loo tau ave o tātou tino. A o kango ngei. Ke lo a mauso kai mea kango le whai kau mea ia. So kango le kau wha makala, kau wha aka. Ku fo inga le inga ia whai ngofinga mamlam. O le mea le whai mai e ki malo Paulo. Le anga ua kele nga peo mai ia o nga seu peo kau se sea ko e ko nito. Le aka mo fai Paulo se kau faali mai al mele mankua e iai le aso le unga. Fa mai lola ia le o malo Paulo. A fa pe ngei le wa peo Iesu le i. Le wa fa pe mai ngei ia. Saula mo le mau le mali o Iesu. O saulo le ku i. Fa pe le o le fanau o Iesu, so o Iesu Whapea lea ngau whai lola mo li mau whapea. O le neitama, o se tama lofa. O le neitama, o se tama whamaoni. O se tama loto maulalo. O se tama ngamalu. Mea so kango whamakala Iesu le i. O ngau whai yaku ke vai aku, koi whika ngisi a whangali. O misia Iesu. Ngau whai yaku lo le iau kou. A whai kou ke manganga o koe ola mai lo kou ka maa. Fai mea ia fai e koko ma. A fai ko koe manganga o se koe ola mai se koe soifua mai Iesu ua levanga maliu. Ola i mea ia manga o Iesu. Nga kako va ailo le ia Iesu ua levanga maliu. Se kako va aila ia Iesu leu koe whelua i lola laulangi. Leu koe ola mai winga o Iesu. Ai kei loa. E lei ma se si o ke pule ia ngai.
A whapea ngei o le ua, a whapea oki sesi. E lei ma sesi oki e whai mai. Ko so wha leia, a ua song ko soa, me wo umaariri. Me ai. E lei se me whapea ngai kupu. Whai mai lo leo Iesu, saula e oki i, so upule la ia oi. Saula e ka akia, saula oe ni ka saufu ila ku i o winganga. Saufu ila, sau e oki i, so upule la ia oi. Ngā laingo au maia, ngā laingo au maia mea ia. Kusa o le ofu lea, o tino le kau ke iai ngei. O le ofu lea, le represent le ofu lea le kingo kau ke maua pe akako, sao leo lai whaavau. Kau ke oi las kaimi. Whai mai lo la ia lo Iesu, le ua uku i whai mai lo leo Iesu. Saula e oki ia le nika, so upule la ia oi. Kusa o saulo le uoki, a uku mai. Wa ese fo ila ula wa uku mai, le ua ukalia le whaolakanga, wa ufaya Iesu, pule o ia. Wa usau, mga kua lao le kingo lea. E le se power kingo lea. Se ilonga o loa nganga, whako amingo i kingo lea. Lea lawa usau ngei, le ua ia Iesu i lo uanganga. Kusa wau le represent le nganga. Lea lawa ia Iesu i lo uanganga. Ngau usau no lea uko e halu i kongo o lo kingo. Lea la konso e halu o kingo. Kusa lao le mea lau kupu o kumai. Wa amaka nga susulu lo uolanga wha Iesu. Le ua amaka o kumai. Ua poko uvae. O ke le ko savali se li kastoa. Awa o savali. Keilo. E ka ulo mea ia. E ese alalu langi. Kusa a ka umea ia kongo le loku me whapea. E pe ke wako pe me ia liska ngaka. A ke lo ngo whapea ngā foi. Ngo sa whai lalo i, la pe pelo lo uolanga. Ngo sa whai lalo i, e leo whamaongi lo uolanga. Ngo sa whai lalo i, e ese a umea lai whai lalo langi. Aua lai ke popole. Sa upea lai sa whai lalo i. Ke wa aila kei me kei loa i lea tua. E le koe mawhai e lou whakau waa on ka awhi oi. Ke lora kai minga ui loa i lea tua. Wa ai o mawhau whaunga i e whai mai, e ke rei loa la unga se mea. E leo ia oe se ka lengi, e leo ia oe se whau unga. Ka awhi ala i lewa. Ai inga ua wala au lea tua ua ui loa le o lea tua. Mara ke minga whai loa i lea ia Iesu, mara whinge lunga vai kafi. Oi lunga vai eli. Mai Iesu, amai se wing. Mai fai mai whinge ai. Fai mai lo Iesu, ana e loa leo fai atu ia te oe. Wai au meu keingu. Kei loa le kaimi e kei loa ai lea tua. Le ai ma se mea le lalolangi e koe ma fai o ngā kawhia oe. Kei loa le kaimi ingo ua loa lea tua. Ua whapea, ua ukere ilo se mea. Kei loa fai mai lea tua sau. A fai ngā wala a winga oe. Fai karia mau. O ke a waku ia ke oe mea ke kaukala ai. Amen. Lea lau wau sau ngei. Kusa ua poko vai. Mangkua le wai hau Iesu lau konso inga lo kimu. Ua poko vai. Poko lima whapeo lima yalo i kemi o ke pi ai. O ke ia mo ifo lunga i. E o eo maka ua poko kalinga ua poko. E o lo nguku ke ia fai mai. Praise the Lord. Thank you Lord. Everything. Ke lo. Ua poko mea upa. Kira ko sa wiko tong pagpinta ay. Amen. Kero aku ulo soifua le atu. Tango le ku'u le atu e control. E ave komua o le atu le me mga o. Amen. Kero ngo fai kau pusi le amiko. Kero wo kangi le lo fo le atu. Ke lo vai le atua. Vai le atua ile mau lalo. Fai mai le atua. Lo no ue. La me o ko fa pe ai aqui. Ai sea, esse é o meu fai aqui o. Vai de mau lalo le atua. A mai lo na lo se ko e mai ka ko. E ko kongo le fa olka. Mangkuala le ka ke mangkuala le au ke ku nge I o au le waku mai o au Iesu. I lalo le ile lalo langi nge. Ai vai le ke minga sa wa Iesu. Ele ia lu Iesu. Fai mai ia kusia ka malo o pa fai mai. Ma ke ko a vaku kusia ka le ai mako le ai.
Ei se mea la koe whai e fuorkusi. O kou o le tosi a le atua. O ka kou o le tosi a le atua, le whi avea i laulang. Ai vai la ia, kei lo apu pula ngai ia kako. Kei lo kei ngasau Iesu. Ele ialu Iesu whapea, o le ala whai le campi, o le ala whai le mei, o le ala whai. Le ai ngā wholo i ka ngaka aisea. Le wasu sulu le malamalama o Iesu. Ke vai la, so se mei le malamalama. E ho i ka ngaka. Le ala wa amaka ngā sulu aku ia lo olang. Kau whai le atua. Kei lo, e fiafia ka ngaka iau. Whai mai lo la, ia lo ka malo o Paulo, whai mai. Ia kou manga kua lelei. Ele kusia o kou se vai kusi. Inga ua whailoa ia le atua ma mose lunga le mau. Kei minga mai kula fonga. Ma kusi la ia le atua kula fonga e folo isa la e. Kusa la mai loa. Kusa o le kai kama lea lela ia isa la elu. Kula fonga. Whai mai loa la ia lea. Kusa ava aile isa la elu kula fonga. Kusa e susulu mai e reflect mai le kula fonga i le olanga o isa la elu. O ngā alu o le isa la elu me aluai. Kusa o le ua alu whaakauanga i kula fonga le susulu mai le la reflect aku. Whai mai lola ia lo Iesu re kaiminga sau e whai mai. Aua la ko ke koe popole le kula fongo. O a o kula fongo le la e kere koe vai le kula fongo le la mai kula fongo e kongo oi. Iesu atoanga tula fongo. Ile se kula fongo nga o Iesu wa. A whapea ia Iesu lo wolanga. Ke ami o kongo. A ia Iesu lo wolanga. E te alofa a ia Iesu lo wolanga. Loko maulalo. Maua umame whai mai malo Mika. Whai mai lola ia leo o Iesu whai mai. Ko ke le koe folo ia ko mangkua le. E le kusia o kou le vai kusi. Kusi o kou le nganga o le atua. E le kusia se papa kusi maa. Ai ngā kusi i le papa kusi a angu. Kusa o lewa ko kongu Iesu papa tusi a anu. Kusa ua kantoe le atua ia kako lima. O vai, o mea uma. Kantoe le atua. Ke lo mo lida. Kusa le manga o Iesu e ka o mea ngago. E pupula kako. E pupula. Ke lo le mo lida. Ama alosi le mua le mo lida. E kalali. Mangkua lau kako, o le malama lau langi. Kusa o le wai sau Iesu ko kongu e kako. Le la kako e whaasulu i a Iesu. Ke losa se kaimia sau e le atua e whikau i masesi. E mō lafi. Aisea, makua i ova le malama o le atua. A le ale levo le wai yeini malama o kako. O le ale levo le wai yeini susulu o tātou lau langi. Mai vai kai minga wheloa i le atua mose, wa mū, wa makua i ova le malama o le atua. Ke whaai la le kaimi kusa mangkua la le o kanso e aula o kingo rea a. Mangkua la e iei le kaimi whai mai ai whai kau le ko nito e lima, lua ko nito e lima. Ngai soa koe. Ngai sau e whai mai. O le whale apitanga lea. Kusa o le whale lea. Lea kau kia ngofo e lau langi ngai. Mangkua la o le o susulu kako o nganga. I le kaimi la e ave ese ai kusa le kaimi u kako whiokia. Ya. Kusa la le wako ulala kako o kingo i. Kusa le kangi ati ai. A le walu lo nganga nga i. Ele ko ia se sia nganga o le nganga le fa nga lo langi ko ia luiu. Le la walu lo nganga i. Mangkua le ngai le mafai le kingo le ngalu le langi. Le nga wanga sala tanga tau. Wanga sala. Ele mafai se mele nga o le malu le tua. Amen. Kusa la le wako pe lo kingo i awa ke ko po le po wa me ki fai pe ki ai fa medisi fa fa. Peki ai laula'au, peki ai fruits, peki a. E kei ua i le oki. Usala le ua halu nge le ua nganga mangkua le pupula le ua nganga. Ma ua laku lola i ele i. Ua kile inga pupula. Amen. Le anga kau kei ui kingo whaala laulangi. Baila ke ua whai kuwha kingo ai le so tino whaala langi. Baila ke uma i mauro wala. E ke uma i mau oi. Ke uma i mauro ki ngā inga. Ke uma i mau kei mika ke uma i lo. Ke un kara ngoa ku riskei. Ele kia ki a polo pe ai whalongo le upu. Ele kia ki a polo pe a sau loku. Ele kia ki a polo. Pau ale me kia ki a polo. Inga ua ola le upu ale atua i lolo. Whamero ki a polo le aila. Ele ko isi avango wa utama lea. O le ua ola le upu ale atua. Amen. Keilo. O le ma, leo o whai aku ia oi, o le ma ngaia ia o le alu lea. O ke moli mau le asonge.
O le moli mauola i lo umanga. O ke mga o ke maua whamangu ianga lo ke mau. I lo u loto. Ke mga oli. E lei masisi o lolo loko o lisi kanga. An mea ngai mga o Iesu. E mga o Ieho o aku longa malamalama. E whaiong wha malamalama inga kako. Amen. Kau ke FEAU kau ke o laulangi. E mai mauai. E mai mauai kako. Peiong o whaiang. E kai me ki ku oi lo kingo i. Ai la oe, ele ko iai se sala mo le langi. Le ai masisi mea. Ele ko iai se I'm sorry kunga mau. Ele ko e oki ava mai I'm sorry lo le ai. Ava noa o le ola. Le maua lava ngoa. Le maua lava ngoa. Kau ke le iloa le kai mi kau ki wheo ki ei. Kau ke le iloa le kai mi sa waile atua. Ava aila le kai mi sa waile atua. Whai mai e whaafua se i onga li iua o kou. Pe onga whai aku. Ele ai se kingo anga sala e o langi. E se mea. Amen. MOMOLI le FEAU i Autu. Kei loa. E iai kai mi ele o le FEAU. E kai mi se e le FEAU. Inga ua whaile atua ea Samuel. Alia Saulo. Whaia Saulo ea le wha uma maleka. Ai alu ka malo o Saulo. Wha uma maleka. Ai a mai mangu a maleka. Ai nga whai mai ia le atua ia Saulo. Whai ia Saulo, wha uma, mea uma. Ai alu ka malo, whai le FEAU. Ua se le FEAU. Whai mai lo leo le atua ia Samuel. Alu ia, se alu ia Saulo, whai ua usala mou. Ua usala mou le whai o ia mku. Alu la ka malo, whai. Ke lo inga ka ua ia Samuel ia mangu i. Nga ka ua e mangu. Kusa e o Samuelu i o FEAU mai mang. O ia uma mai povi ma mea whapenga. Kusa la le o afe mai. Saulo. O whain mea nga mga oile atu. Awa mea ia whakangisi mai. Afe mea oi o mea nga mai e o si e kau langa ile atu. E sao ai le au. E sao. E le lei ai le sao. Wansa whai mai ele atua ia ke oi whai se mea. Follow le mea la whai mai ele atua. Awa kau ke kamu whai whamangaia ia le leile wa aia kangaka, le ai. Whai le mea lai fina ngalo ele atua. A makanga, o le atua. Ai le masi mea makanga whai ele atua lo wola. Ke wa ailar kai mi whai mai ia inga ua sala moa ka malo saulu whai mai. Whamone mora Samuelu ka homa oe se i so whai le atua. Mai Samuelu le ai. Le liu Samuelu la alu ai koso mai e Saulo le uf. Ai masai le uf. Mai lola ia lok maso fa penga umar sai lua ina le atua o le malo ma oi. Yo ko ise mea. Amen. Sili le usi tai i le nga o le mamoe poa. Ma le whaalongo e sili le taulaga. Whaalongo ma lo ska pauanga. Leo me longa lua. Malo yonga. Inga ua whaio ia le atua ia yona. Alu i o i nginga vase ka uelang sala dia. Ngau ka ku malama le kala. Ke lole mele i alu iona. Le nga fai mai ia iona. Inga ua o le FEAU. Langa mele mga o le atua ia o le FEAU. Ia sala mo le tangata. Mea foi le nga sawa Iesu e mai le FEAU. Inga ia mafai nga sala mo ka ngaka. Inga ia mafai nga ko alu waku le mamalu o le atua. Fa akasi ma le atua. Fa mai lola ia leo o kumalo yong. Inga ua o le FEAU. Ua koe wha maulalo kupu, wha maulalo malengu uwha mai. Sala mōlu mo le tua. A ikar ka malo yonga whai mai. Mea kongu wā lea o ke le fia sau ai. Leanga no ui loa o oe o le atua alofa. Kei loa. E lei ma se mea ke whapopoa le whiau o le atua. Lei se mea. E lei foi se mea, e lei manga o mia le atua, lo po le hangi o mangaku po hangi me whai mai ia kumalo o yona. Mea kongu wale nga ule fia sa lenga oe o le atua alofa e ki koe wha mangalo le vaenga ia. A ke loa la winga o le atua le waulo. A e whai le atua se mea, a e ika i le atua, e haki re inga kukui oe. E whai aku ia iona i le atua, a e kango le atua, wha oso kika ionga. Oso la kika ionga, fiafia foi leo kumalo ionga. Koe e mai le atua le angufe, koe aki kika ionga, koe pe, sau makangi vela vai mea, uma whai le atua. Whai mai leo le atua, whai mai leo iona le atua, mea kongo wha uma, avakulo wola. Avese, wha okia.
Fai mai le atua. Whawhenga e ika le mea ki le whai. Ngai whakupuas ki kai o. Le ai. Whawhenga ule alofa. I le nguu marka ngaka ngau whai. Whai whaapale pale o le atua ia kako. Kei lopo le ale le anga o langa o iai kako. E whaapale pale a le atua. Amen. Vai le alofa o le atua ia kako. Pau ala uka kalo, vai ngai kuai. Wa ai ngai kuai. Na ei loa le leile atua. Melongkolo. Tavita. E iai le kaimi e manga o le atua e ave ai oi se mea ki alu iai. E iai le kaimi e ke le oi loa. E le kaimi e manga o le atua ki alu se MOMOLI se FEAU se mea. E ke le loa lai mai lo mafau. Ai ke le loa fa nga inga o le atua nga. Ke loa inga ua o uso ka vika i le kaua. Fai mai la ia le o Iesu. Sau le asi o uso, sau le mani me ai. Ale alu ka vika alu ave me ai. Ele o iai se mafau se me kupu yo. Ai inga ua o ia ka vika yo. O fa longa fa persole. O ai ka ngaka le fai le atu. Vai le fa nga ina le atu o ka vika. Langa ia kai me fa nga ai ka ko le atu e ave fia. E ave le FEAU se me. Ke Lopez fa ka inga ngal fa pe o se si ngal le vivesi o. E ke ia wa fa ke ia wa halu, ke le lopo la me wa halu. Ke wa mole anga usau e a. A ke la ko la vivesi. Ke lo o ingala le vangonga e ke kango ai lo e vakul file mu o le atua. Se fa ho o le FEAU le mang le nga fa mai le atua ke alu yo. Fa pe nga wingo le atua. Me mulu. Iesu. Inga ua sau Iesu. Moli mai le FEAU. Tau unga le o le FEAU. Sau Iesu e mai le tala le lo langi. Inga ua feio la makanga. Ile i feio le atua, ai nga feio ka ngaka. Nga plan le atua ia mai ka ngaka, ai vai fai kalkus pa ia nga lenga fai kako, ile i fai fai kako loko. Nga fai e ave le vi inga le atua, nga fai fa nga o le atua. Ile i fai kako, fai ingi mea ka ke loko i. Fai kako inga ia fai ma vaa mai pupeo ko malo pau. Ai vai la inga ua feio le mea lea ua feio le makanga. Ka fai lo le atua, koe fai se si plan. Ngai ua nga o ia le tufa mai. Sili ai. Le alu o walo o Iesu la lo o se kau a mai ale. Se o ke alofa ke re kangaka. O ke alofa, o ke le manga o fango. O ke le manga o fango lo langi. Ke manga o koe au mai kangaka ngo ufaia. Se i mafa akasi lo mamalu. Se i loa kangaka lo ua lofa ia ki. Sau ale atua le tino mai a Iesu. MOMOLI mai tala lei. O le lei mai a ngapo. Ele se si mea kau o kala. Paua lea. Le atua. Paua lea ka Iesu. Laka nga uma. Usa. Mai lola ia leo. O fai la uma. Tato e kalesia. Kako mafukanga. E ese mea ele e ese mea la inga fai kanga. Ho le FEAU le atua lola. Nanga mga umiar ka ko kuku fa akasi. Ke lona me fa inka inga e ke lona ka luenga ile atua, ke lona le nga luenga ile atua, ele fa ingo fie fa inka. O le makwa fa inka. A vai nge lolangi, o le happy o lolangi. Ke fai pa ki pulera ka nga me fa esia. Ele o loa le sa ka lo le amo e ka ko. Le o loa. A ke loa me ke le loa ai le mamafa nga luenga ile atua. Langa ile o molo sa kau. O lai kei loa sa kau. Ale fa ka akia i sa kau. Ai fai a oe. Pule a oe. E ke kango loe amo. Nga e loa lea. O le mamafa nga amo Iesu. Amen. E ke kango loe amo. Nga e loa lea fai nga kāra nga luenga Iesu nga fai. E ke kango loe amo. Nga e loa lea o loa lofa, ma le mamafa sa kau lo le amo le skangaka. Amen. Langa mai ka ko mafau. E le o manga ko mamafa ye ka ko. Langa ka ke le o folo ya Iesu ma mo ka ko sa kau. Amen. Ke loa a kango ngi amo lo sa kau. Kwa e loa le ngale mamafa nga nga ave Iesu.
Ai alia mo ngela ka sa ka. La se ngo ka ko man lo lang. Lai lo ele o lo sa ka. Ma ka ko le wo lo sa ka. Ai ka ke le o mo sa ka. Amen. Langan manga ole. Ya faila mi o tonu. Nau ile alofa. FEAU i male atua, male loto e whaamaulalo. Kei lora kei meo o le FEAU le atua. E ke vai le fiafia raka. E ke vai ei makua i wa whaauso e molo fiafia. Whangale o vai ku ho o le FEAU wa kalia ka ngaka isia. Action. Leo kele aku le amio ngai lo le upu. E leo kele mamau le amio ngai lo le upu. Ke vai aka ko wa mio fa ele fa penga kungu ika ke amio e fa le atua. O nga luenga, o le fale oloa, so se mea kau ke lo e manga o test lo ongo sai ngai. Ai manga o test ta po wale, po lale levo ngai lo ongo sai. Ta ko woi o la solulu nge polo. E fai fo kau lusi lo ongo sai nga. Ai kilo. Ongo sai ha. Kilo, ia lo la nge polo, le ke ongo sai. Ke lo e fai mai ka tsu. Ia Atua se a. Whaalongo inga ai kei loa, e kau aua inga umaro ka ngā kai whafo. Ai whafo wingar ngā kai kou. I aso uma. Kei loa le kai mie o le FEAU e vai fiafia ka ngaka. Ngau lau sao whai ai lalo. O au o le au na lea o ngā male whatau waa. Unworthy servant. Kusa, langan mea ngau whainkai ngako e ka ngaka le mea lea. Langa foi lawa mangaku foi mai maula ki nga inga nga fai e mea ia. O ke manga o fai mea ia. O nga luenga ia ke manga o inga ia follow mai ai le amle. O le nga luenga ale atua. O wa se au nga le au nga ma le fatau va. E ia le kai me sa wai le atua ave au sa ngia le atua ka ngaka. Sei fa au le mea le. Ai vai la ia le. E proud le atua ia ki. Ke lo langa le o fo le atua nga ko nga luenga e fai. Langa foi o le atua e o nga mea po wa me ave le atua ele o foi le atua fa ko a o fo le atua inga ua sui lo ola lai ma se me fo la lo la ele ai ma se me fo o le kinga ulu pe fa lo kinga ulu ka avale me mai lai ma se me fo nga o le ka ngaka wa lu le atua e fo o wone ngalo momoli te FEAU yo langa ai ai kai mi pe yo fai. Po le hal ko akele la langi pe 4 miliona o la langi. E kau ke o ai la wa yai uma ka ko kingo lo uma sa ngia la. Ai vai la o ke wa e oki ir kingo. E ko oki ile nganga. Ki ngai ngaro le oi. Ai aka ko woki ir kingo kasi, lavar kingo yoki. Vala a oki ngai ka ko kingo ai ola ka ko nganga. Kau ke wakui. Nga vi inga mea lai fai le langi. Lang kau kele o mai ia ki nga ese mea inga ia kau le ai sesi. Le ai. Kau ke o mai ia fa nga ka ko le atua. Kau ke o mai ia ave ka ko avenga ile atua, fai mai le atua o lau avenga e mama ia. E mama. Ama ia ave le atua. E ka ko ai. Fe kau fa vai. Pe mo fa ia. O nge malo le fili o ka kumunga. Fa longa ko vai. E le ma fai le vai le. O nga ka ofi oi pe a fai e kei loa le lei le atua. Amen. Fai mai lola ia le mal fai upu le sfulma lua. Fai mai le fai upu sfulma lua. Man kua la ka ko le wai ai le ola. Fai mai lola mal ka malo Paulo. A fai wai ai le ola ya o ko. O le ala ka fai aku le oki. A ola ko le ia le oki. O le ka ma fai aku ia le ola. E man kua le ke yailo ya Iesu e kau mafai le oki e fasioki oi. I. Ai ko ngaka le lola. Se kau mafai ku yaile ola. Inga I mafai o ngala ko lo. Le lei o le atua. Awange mai maulo ki ngai. Awange mai ma. Ai ho inga ho le FEAU. O nga e fa pe I fo le. O au o le au auna le au nga male whatau waa. Loko maulalo. Hampo. Keyword. Afain melang whamuli mai e Mika mea fai mai. A mio kongu, a lofa. Ai leisa ngā mea ia. Pea ele maua le loko maulalo. Awa alo FEAU i male atua. E ke alofa, alo FEAU i male atua. E ke whaia
Lea mea tonu. Amen. Amen. Kero, o fiafia o aia pia o ko Mika yao. O alvas foi ngei o kapenga mo sau. Kero, o excited e a vaku le FEAU ngā mai ele atu. A maua so keiminga e kango le fai kau Mika. Mika e fia ho. Mika e lima. Mika e ongo fai upu e. Mika e ono fai upu e ono ngai le valu. Kero a kau nge fai kau le kusi le. Pa ngai ia. Pia ngo fai aku. E ke vai ele aka ngā mai e Mika se i MOMOLI ele FEAU. Awange ki ngā ka kukalinga le faukuanga le matua. Aua. Ele sau whakangaka se whale kongo sesi. Amen. Ele sau whakangaka. Aua fo inga ia ka kod whangau le ke i matua. Langa kei lole mere kau whai e matua. E mangau matua se ia vaku le FEAU le ua maua e lako. Se ima whai o ngā kako whiolai. E kei loa la e whaalong kāre kai minge ni matua. Ia e loa lelei. E koe whai e lau whangau ia oi. Ngā uesa ku loa le. E le leila le matua kai minge le ma whai ngā kāria ka so le ua loa le atua. Ai a ho o loa la iau vai kai mi ua kele loa ua kaua ua ngā koe whale kongu a lau langi. Whain kā ia oi. Ar kai minge, kei loa. Ai usi kai le atua. E ngā le whai mai le atua, kei loa, usi kai le atua. Usi ka ile atu. Ai va ila ia le ai ma se mea. Po le ala vai kula fongo nga me feng kwai. Oh lang kula fongo pe ko se lau fa se lau kula fongo. Ai nga le lua me nga fai mai ia Iesu fai mai. Ia e lo fatu le atua ma lo loto atua ma natu atua o mea uma ave le atua. A lo fai le lua te tua oi. Ia pei oi lava ia te oi. Oi ka kwa oi. Oi kwa oi. Ka ma fakia ka le fia mau so so. Mai kala le ngā alu i ora, kama le ngā i Samaria ngale. Oi le kua oi. O leo si kaulanga, o salavi. Ka ngaka la iai kulanga le loku, le ai. O le ka ngaka ngā fesosoanga. Ei, aso lai sa mua. A le isau masi moi ke moe lo kua oi. E isko masi masi i wha masi masi. E ke le alaku misi i alu ai o le falele piko le. Kua oi. Ngata le mana o mia sosoane. So la ko esko suka fa mole u. Ule fo se mako suka ka be o kele mako suka se va. Ile o ko suka se. Awana ingal. MOMOLI le FEAU e o. MOMOLI fiafia. MOMOLI le olanga. Ka ko va ai lo la ia le. O mako ile ofi ka ko fale ni esia. Tanga le wo ka ko wa ko ku sulu ka ko la fa pe lo le ka fa pe o fensole. O ese ala o kamari. O sui ala o kamari. Au a makai nganga se surulenga. E lei ma se me ke fai aku ke minge kupu. E ke le kango ko kosela au ke minge. E va ku ola mai o fua mai le ai. E ke kango e avele faku. E fai la le atua le. E nga yoi la le nganga o le atua nga. Mai va ai lola ia le pe uma ka usanga ngia ka usanga le. O e va ai lola le. O mai kanga. E ma nga ye lo merga. O sui ka ku ola. Ua kaku o le wo Iesu enga. Ai manga ye o le manga kaku vai ke kasi uma kaku loko. E o ke me o vinga ko vivi va fkai le tua sia. Ua poko kaku. Langa le wo ko kongu Iesu ia kaku. Pa walo nang sa o Iesu ia vivi ia te ia maua songa vi inga. Mai le tangata fa tauwa. O le upu na le tu. O le FEAU nga mo ka ko ngi Iesu. Ai se me o mafai lo mafau. Ai se mea o kau whaale kongo e lau walu i lea tua. Ai se mea pe o kau whaale lave lo au wala. Ke loa, kuri vai i lea tua. Ai leo Facebook. Tuli vai i lea tua. Kako wa ai lo la ia le mingoi mea wangaka. Ai sea, wa pupula kako. Amen. Ai le pese mua mai. Ia susulu atu o tātou. Wha peo le moli i pongsa. Ke vai la, a kusa pe pongsa i. A susulu mai, susulu mo. Sole. Moko i maka o kia le malama i kongu i esia. O le wa iai le mamanu o le atua. Langa le wa kau fai mumu maka kou. A kako mai kau wha vela i. Kau ki ua whale le i vela. Amen. Te tonu ia. Ke loa whea ua le atua. E le o ngia upu. Ke loa peongo whai akur kai minga.
ngau manga o le atua fa nga lo ma fau ele ai se mea ia au le se mea o ke le loa se mea ka kuspa ia ai ngau fai mai le atua ke lo kala le atua fai amosi o ai na fai ale ngotu o le tangata fai kali au ma vaku upu ia oi ke lo o fai ai loa le atua wa ai la ia le maka o kia o le atua ako ola o FEAU na mo tātou nea sa whaamanuia le atua ia whaamatala loto e le atua uinga lo loto ana whionga pai e mawhai on tātou langona tai tō tasi le sia wangi me le whai le atua pe ale whaamaulalo ka kolo le sia wangi i leo kaulanga i leo ngā olma moe poa a o leo wanga teti i lana upu amen whaamanuia le atua i nei aso, whamanuia foi le atua leo loto, tuuina atu le, au au nā le atua.